Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha bon biˇ shiˉ biˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2023 hk'awꞈ October ha pa 5 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˇ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 4 maˬ. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 4 ka naˉ 4. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ngaˬ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ laiˉ g'aˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve liꞈ guiˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bawˇ shiˍ hteˆ kuiˬ lo ca nyi piˇ-a nyi, nyiˇ moˍ hteˆ chehˇ k'o, nyiˇ moˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ cawˬ ve. Kuˬ ve awˬ hkawˇ ve teˇ hpaˍ chi mawꞈ k'aw meuˇ le ceh kuˬ ve mehˆ, nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh zuhˆ kuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ deˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ nyi mawˬ haˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh ve teˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawꞈ hk'a gaˬ, nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ tehꞈ hk'a jehˇ kuˬ k'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve. Bon yehˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve kaꞈ, awˬ yanˇ kaꞈ na na te leh mawꞈ k'aw kaꞈ ngaˇ gaˇ maˇ ngaˇ gaˇ te ve aꞈ kehˉ, awˬ to kaꞈ naw law naw law hpeˆ li tehˆ li tehꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ k'a leh chiˇ mvuh ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve teˇ yanˇ htaˇ, kuˬ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve chaw nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la ve awˬ hkawˇ hpehꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇ ha lehˬ leh kuˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve chi, awˬ htaꞈ hpawˇ ha lehˬ ve awˬ heˆ chi awˬ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ hkawˇ pa taw, kuˬ hkawˇ hk'e le hpehꞈ ve, kuˬ heuˉ ve hk'e le hpehꞈ ve, zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui htaˇ chi hk'e le ha lehˬ ve zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ ve awˬ hkawˇ hk'e le nyi ma awˬ hk'aw tawˆ la tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Iˉsaˍreˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 te 13 awˬ hk'aw lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. BC 535 hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo shu ceˬ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ jawˇmawˇ, Paˇshaˇ jawˇmawˇ Kuˇruˆ lehˬ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve htaꞈ pa taw, Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ awˬ hoˉ te leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, te luˬ la taˍ ve bon yehˬ lonˉ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ te ve yoˬ. Bon yehˬ lonˉ htaꞈ k'awꞈ gu k'awꞈ k'awꞈ gu te ve awˬ yanˇ htaˇ, chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o ponˬ laˬ htaˇ, shawˉ laꞈ moˍ co htaˇ ve bon yehˬ awˬ piˍ lonˉ a mawˬ jaw-a ve pa taw hawˬ ve ceˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ k'o yawˇ hui maˇ mawˬ jaw ve bon yehˬ lonˉ teˇ yehˬ htaꞈ g'a k'awꞈ te ve pa taw leh kuˬ heuˉ ve ceˇ. Hawˬ hkawˇ leh kuˬ heuˉ hkawˇ k'oˆ ve chaw peu-eˬ zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ k'ai ve yoˬ. Fuiˍ maˇ g'a-o tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o, ha lehˬ jaˇ ve, ha lehˬ jaˇ leh kuˬ heuˉ ve chi awˬ chiˇ mvuh hkawˇ yoˬ le. Ha lehˬ jaˇ leh kuˬ heuˉ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ ve chi ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve, te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 1, ka naˉ 32 te leh 40 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ mawˇ laˇ-oˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, prophet Naˍtanˍ, paw hkuˇ Zaˍdoˆ chi lehˬ, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ shiˍ veu laˇ leh Daˍviˆ geh lo laˬ ve yoˬ le. Baˍtaˍsheˍbaˆ, awˬ e Baˍtaˍsheˍbaˆ laˬ ve yoˬ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ ve, jawˇmawˇ maˇ g'a te k'o, yawˇ hui awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ shu tiˇ pehˍ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh ca k'oˆ piˇ la htaˇ, jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ nyi ma cawˇ leh, Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve piˉ laˬ htaꞈ ciˇ tcuh leh, Heˍbronˍ venˇ lo k'ai leh oˇ kaˬ lo tuˉ tanˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Sawˉlaꞈmonˍ hk'oˆ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ-oˆ. Sawˉlaꞈmonˍ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ htaˇ, chaw awˬ moˍ lonˉ kuˬ heuˉ-a laˇ ve, jawˇmawˇ co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ heuˉ-a laˇ ve awˬ hkawˇ chi zuhˉ-ehˍ shaˉ-ehˍ k'ai ve. Daˍviˆ ve yaˇ paˍ uiˍ Aˍdawˇniˇyaˇ chi awˬ, Daˍviˆ suh laˇ k'o, yawˇ jawˇmawˇ g'a te tuˬ tehꞈ dawˇ leh, hti caˇ hti dawˬ ve pawehˇ te chehˇ ve, kuˬ heuˉ hkawˇ g'a kaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hkawˇ le. Hk'aˬ hk'e ceh ceh kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ le k'o, miˬguiˬ hiˆ la paˇ neˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ chi diˇ-ehˍ k'ai htaˇ hk'a gaˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ miˬguiˬ chi diˇ-ehˍ hpehˇ htaˇ hk'a gaˬ, Sawˉlaꞈmonˍ jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve pa taw kuˬ heuˉ ve awˬ hkawˇ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, ha lehˬ leh kuˬ ve awˬ hkawˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 25 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Sawˉluꞈ leh Seˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh-a ve kuˬ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ceh hehˇ leh naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Miˬ kaꞈ hiˆ la leh htawnˍ yehˬ miˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ hpaw baˬ peuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Htawnˍ yehˬ miˉ hpaw-e ve aꞈ kehˉ htawnˍ awˬ hoˉ ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ G'uiˬsha hpaw piˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ Pawˇluꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ leh yaw chehˇ ve chaw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkawˇ kuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, Chiˇ mvuh liꞈ hkawꞈ chi awˬ tawˍ ehˉ shehˆ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Ngaˬ hui awˬ pon co ha pa henˇ yuˬ kuiˬ teˇ maˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve, ha lehˬ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve geh teˇ geh hkawꞈ htiˆ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ ha lehˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh cawˬ gaˇ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ baˬ maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te-a htaˇ, ha lehˬ ve k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Nawˬ ngaˬ htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh, ngaˬ lehˬ nawˬ ve tawˇ teˇ hkawˇ le le htaꞈ hk'a dehꞈ na chehˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ve tawˇ lehˬ ngaˬ ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ ha lehˬ dawˇ sha tcuh laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ na yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ awˬ tawˍ ehˉ teˇ leh nyiˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ-oꞈ. Iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ceˇ. Bon maˍ ve le 28 awˬ tawˍ ehˉ teˇ tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon hk'aˬ hk'e te naꞈ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ hk'a dehꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Ngaˬ hui bawˇ shiˍ hteˆ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, oˇ go shehˍ hpaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaw aꞈ caꞈ baˬ ve laˇ, beuˆ baˬ ve laˇ, laꞈ sheh heuˆ ve laˇ k'oˆ ve chi maˇ cehˬ-a laˇ htaˇ, VAR k'oˆ ve ca nyi ve te ve le. Chi hk'e te-a laˇ k'o ca nyi ve oˇ, awˬ ha ca nyi k'oˆ ve ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Oˇ laꞈ sheh heuˆ-a ve law maˇ heˆ k'o chaw aꞈ taˍ naˉ leh htiˍ baˬ caꞈ baˬ ve law tehꞈ g'a shiˍ htaˇ, teˇ pawˆ tiˉ ngaˆ meuˆ leh piˉ kaꞈ te meuˆ leh oˇ pehˍ naˍ htiˍ g'a hteˆ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, g'a hteˆ ve teˇ paˉ chaw teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le? Haˉ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ha lehˬ jaˇ ve, go piˇ-a k'o, bawˇ shiˍ hteˆ leh loꞈ-e k'o, oˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ha lehˬ jaˇ ve, awˬ lawn k'o yawˇ hui ve nyi ma hk'aw gaˬ-e ve pa taw, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ laˇ k'o, ha lehˬ ve cawˬ-a htaˇ ngaˬ hui chi htoꞈ ma hpehꞈ le? Mawꞈ k'aw oˇ-e te leh kuˬ tawˆ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ha lehˬ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ kuˬ leh chiˇ mvuh tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, ha lehˬ ve lehˬ G'uiˬsha geh lo tawˆ la ve laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve ngaˇ, ka naˉ 22 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve kaꞈ teˇ maˬ loꞈ-e taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la g'a ve tiˉ k'o maˇ heˆ. Awˬ shiˍ k'oˆ ve chi awˬ cehˬ g'a tcuhˉ nawꞈ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ teˇ tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi, a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ k'oˆ ve chi awˬ cehˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi pa taw, ha lehˬ ve awˬ shiˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ te ve, G'uiˬsha paˇ neˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a tuˬ ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ ve mehˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ la maˇ g'a. G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ g'a caˇ g'a k'aw daꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ hkehˉ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha paˇ awˬ neˇ ve pa taw, G'uiˬsha geh g'a ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, dawˇ haˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ ceˇ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ, maˇ dawˇ haˍ ceˇ. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ chaw awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ha lehˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ naˬ ve gawˬ ve pa taw kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Nawˬ tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ g'a hpuˇ leh kaꞈ maˇ mehˉ k'ai. Nawˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ hk'e le naˉ, g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve aˉ chuˇ tcuhˍ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon kaꞈ lo tawˆ la k'oˆ ve hk'e le, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ leh G'uiˬsha hk'aw ve ha lehˬ ve teˇ ceuˬ awˬ kaˍ awˬ nu aˬ htoꞈ ma kaꞈ te luˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, yawˇ htawnˍ hk'aw lo chehˇ-a leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve ka tiꞈ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo neˇ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ tehˬ awˬ na ha lehˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'aw nyi leh chiˇ mvuh g'a piˇ-oˆ. Nyi ma awˬ hk'aw hk'a gaˬ poˆ tawˆ la ve ha lehˬ hkawˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ chiˇ mvuh g'a ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon htaꞈ pa taw teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ zuhꞈ g'aˇ g'a jehˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ g'a k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ htaˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, ha lehˬ ve chi lehˬ mawꞈ k'aw mawˇ lo kuˬ tawˆ la ve hk'a shuˍ, ha lehˬ leh kuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve leh G'uiˬsha ve awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve tuˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve ha lehˬ tuˬ htaꞈ taˇ yuˬ mehˉ tcuh laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ law leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaw kuiˬ k'aˉ kuiˬ maˇ cawˬ leh hk'a leh te biˇ k'a tuˬ, te hawˆ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi chehˇ ha cawˬ sha tuˬ loˍ jaˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ loˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ loˍ ve, kanˉ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn yehˬ law k'a law maˇ ha lehˬ g'a ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ dawˇ sha ha lehˬ ve kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ htaˇ hk'a leh na yuˬ leh henˇ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ a puˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi hpfuhˇ kuˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e htawˇ cawˇ daꞈ haw daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ hk'a biˇ cawˬ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve jawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la leh daꞈ ve awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˇ ciˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ htaˇ uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ yehˬ k'a teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ tcuhˉ taˍ laˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve htaꞈ coˇ caˇ leh te puiˉ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ceh tiˉ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.